My people, wahala e dey now, right now as we speak. On the 15th, just around the corner, in 2 days' time, there's tension and just pressure. The family meeting has been scattered and destroyed by Mr. Integrity. If you don't know that they call Mr. Integrity, that means you no dey follow this case, because our mommy, Alizon, our grandma, give am Mr. Integrity. Giving that guy Mr. Integrity, know why you? Our grandma know wetin she dey do when he take call Barrister Bankole. Grandma, shout out to you all the way from Arizona. Guys, now, una know say on the 15th is a big date on this case. On the 15th, we'll know the fate of everybody. The 3 weeks wey they give grandfather to return document don near. Grandfather does not want to return document. And grandfather is doing everything by his power to make sure that everything work for his favor. Grandfather has been doing meeting upon meeting, calling people, doing all sorts of things to make sure things work the way he actually wants it to be. You see? Now, there's something I want to tell everybody today. If you think this case is over, no. This is just the beginning of the case. I want to let all of una know, in case if you don't know. The case just dey start. Grandfather call family meeting. He did. He call family meeting. He want everybody to come. The senior pikin warn grandfather. Say, "Grandfather," say, "Yes. Don't invite Lincoln." Papa say, "Why?" He said his spirit say make he no invite am. I don't know wetin that my brother dey feel for me. He's always pitying for that woman. So if you invite am, e go spoil things for us. Papa say, "No, we are family o. If he like, make he go spoil things for us. We still have to tell am, make he know our plan. Make he no talk say tomorrow, say we no tell am. See, if you are telling me not to tell your brother, no, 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 no. That is going to tell him." Come say, "Papa, I am not comfortable with our mother, and I'm not comfortable with my brother." Papa said, "Okay, so what do you want us to do?" He said, "That two people, I don't want them in this meeting." The senior brother dey talk this one, no. Jide Kwesu say, "Yes, you are right. We don't need to invite them to come this meeting." Grandfather say, "Mechie ọnụ gị. You don't want me to invite my own children, but you want to be here." Hey, grandfather say, "No. Anything wey they want do, let them do it, but he go inform them of his plan concerning this woman." Now the son come say, "Okay, if you want to carry them along, carry them along." But him, he no trust him mama, and still yet, he no still trust Queen May. Sorry, he no trust his brother. Now Papa come said, "Okay, inform them for me first, then we'll start from where the trust stay. But first of all, inform them first." Now, you get wetin I wan tell una. Wey some people refuse to know. I wan make everybody know now. Please. You have to know. Lincoln is not a bad person. He na good man. But anything injustice, e no dey put hand. So this gbas gbos and woto woto wey just dey go on, e told them, na dem no wan listen to am. E told them, oh how, I don't want to be involved. Make una no call me. I no wan follow una fight battle when I no know when una start am. Because if you leave me, I go tell una to carry me property give Queen May. But the papa say, lie, lie, it's not going to happen. I greet una. I salute everybody according to your time and your location. You all welcome back to our Facebook and our YouTube. If you never subscribe, quickly follow me, smash and hit the button that says subscribe. If you don already subscribe, I say thank you. Don't forget to put on your notification bell so that anytime when I put any program, you go dey among the very first people wey go see am. Follow me, dey share, love, and like our video, guys, because there's love in sharing. Now, they finally call meeting. Everybody come. They say on the 15th na the big day. I said, yes. What do we do to this woman? Some of them say nothing. We no go give her that document wey she dey find. And there's nothing she can do about it. Some say make they carry their name go Idibia, so that the thing no go go ahead. Some say make they invite am, call am, make the family for talk to am. Na grandfather come say yes, he support that one. Make they do a family meeting, our family with their family. Make we sort the matter outside court. So grandfather now call Queen May family that Tuesday they are going to big court. He said yes. Make we settle this matter outside court. No need to carry each other go court. One of the kinsmen say no be him own to decide. Now grandfather said, okay, let's see. Make we talk which hotel we go meet or anywhere. Let's meet somewhere so that we go solve this matter once and for all. The uncle come say yes. So he come call Queen May, call the brother, call some of the, you know, people, family. They come meet. So when they meet, they say yes. Wetin be this matter? Wetin dey go on? So they come tell them say, wetin be the matter and wetin dey go on? They don't want to go to the court. They want to settle outside the court. Some the member of May people said, okay, they will settle outside the courts. If una collect una bride price and sign the divorce paper, say, I'm no longer interested in this woman, just write something. We go just sign. The lawyer will write it. So that everybody will just enter house. They will collect the document wey dey your hand, because this court wey they go so, if grandfather sell any of those 52 documents, any of the land or house, if he sell am, he's going to pay for it. That is what Queen May is fighting for. I no say make e no sell am, I no say make e no list am, but they will calculate how much e worth today, and you go pay. And if you no pay, they will seize your assets, because grandfather assets is there. He have houses, he has land, a lot of land. So they are ready to replace it with Queen May's own. And grandfather too don sell some. And he no wan replace with his own, because he no sell his own. He reserve his own for his children and grandchildren, but he sell Queen May own. They dey chop and do other things, buy cars. Why your own is there? So now everybody know all these things wey be say dem dey do. Na there the main problem now start with. Na there the woto woto start. And na there the gbas gbos now start. Listen, they make a meeting. They no agree to anything. That means Grandfather is still basically looking for trouble. All the idea wey Lee come bring, grandfather said no. Everything wey he bring, grandfather said no. There's nothing that man bring or talk, the papa no go accept. Now he come ask the papa say, "Come on, you call us for meeting for us to bring an idea, for us to share an idea." He said yes. So why come anytime wey we talk, you say no? If me people bring idea, you say no. Only you and your people, yes. If other people bring, no. That means that things are not done like that. Sometimes sit back and let other people talk. And you have to accept some people own sometimes. It's not every time your own, your own, your own. That thing, no, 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 no. Because now, no, no, no. It's bad. Now, listen, no, to this one. They argue for more than 1 hour. At the end of the day, they no still get anywhere. No conclude answer. The May people, vex go. Grandfather people, vex go. All the terms and conditions wey those one give, grandfather people said no. And Queen May people now say no too. On their own, themselves, they say they no go gree. Kasala come dey for ground, gbas gbos come dey for ground. Wetin come happen now? Recently, as we dey speak so, I go tell you. Grandfather come go back to house with anger and vex that because Queen May people refuse all the offer wey he give them, say now is fight to finish. He say make Lincoln go bring those documents, that he's going to burn them. Say they must burn them. And he go set that kinsman, especially that man wey dey disagree, that he's going to set that man up. That man will not see that in court on Tuesday. He no go dey there. That man must kpai. Papa come dey vex. They come comot. That was 1 hour ago. So this evening, they come make everybody go calm down and calm down, think. Everybody calm down, calm down, they go think. So this evening, now they get a really serious meeting. What to do to this family? They come vote. The senior brother, they come agree with Obi is a brand new person. They say they prefer to fight, no more settlement. Because grandfather and May people did not agree of anything. So make they kukuma just fight. That the battle line has just been drawn. Ah. Now Lincoln go say, "Ah, which kind of battle be this? That is not nice. Make una carry their property, give them. This is how they say make they fight battle, fight to finish. In the hand, not deal." That he does not want fight. They say, "Okay, don't come to our meeting anymore." Papa come ban them. Now he carry car keys. "Okay, Papa, anytime when I want do meeting concerning me, bye, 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 don't call me. Don't call me. Because you know say me, I no go sign for buying. So don't get me involved." Papa come say, "Okay." And there, now the main problem now start. This is where all the wahala started. As you speak, grandfather come let this guy go. Come call the remaining of them. Say make they go bring the document. The important ones wey dey inside, grandfather come burn am. But guess what? The time when they say make the pikin comot, that one enter a room, carry one file. All the whole plan wey grandfather plan against Queen May this period, he just write down for ground, pam. He just carry the paper, the photocopy of the document. And grandfather is going to destroy the paper. Now, the time wey grandfather come tell his son, say, "You enter house and give me those documents. I'm burning those things, that plan." Before somebody will now take it and go and inform, tell them our plan. My people, as he reach, he come carry and say, "Ah, na two o. How manage come be say na one? Fine remain. Where is the other one? How many you keep? He say two. How many? They come begin to ask each other. Because why people dey ask each other? Can't you just call Lincoln? Na only one don comot. So where is the file where all of us write wetin we go do these people? Because they don plan how to comot Queen May and the people one after the other. They don draft how their boys go take do am, how they go take get warehouse. They really plan down to finish this woman and her family. They don't want to leave anything behind. They have planned it big and they have planned it all. How to give them woto woto and how to have them gbas gbos. Lincoln shock the family today. They will never do anything and call that guy anymore. Now Lincoln come carry am, come carry am go house. As he reach house, when he open am, oh boy, see wickedness. See wetin grandfather and the people plan wey they wan do Queen May, my people. The thing wey they wan just do no good at all. Na there, na him grandfather come say, "Hey, I think na Lincoln." So when they call am, he no pick phone. They call am, call am, call am, he no pick phone. You know wetin this guy do? He don travel go Lagos. He don travel go Lagos, call Queen May, call his elder brother. Say he wan see them for hotel now. He carry this file, he give Queen May, he give his elder brother. They open am, they see what is inside. They contacted the police. They noted it down. They called the legal team. They note everything down. Now he say he wan support Queen May with his full chest. That is not going back. Because this thing when he do so, that the family will never, never forgive him. And they will not like him again. He knows because he and his wife think am well well say, "Are you sure you're going to do this?" He said, "Yes." Now his wife come tell say, "Honey, I support you. If your mind say make you carry this thing give Queen, who am I to say no? Carry am give am. If your mind say no give am, don't give am." He said no, say his mind tell am say make he carry am give Queen. He say his papa and his mama, their wahala too much. Sorry, mama no join. Say his mama and his brothers, their wahala too much. That he will not sit back, watch them do all these things to Queen May. Because you know why? Wey they no get, May father has. And all of them enjoyed May father very well. So you no see how he no go take support Queen May or his brother or his sister. That is going to be there for them. So they come submit am, those one come write, they come document everything down. Queen May was shocked. He no believe his eye. Grandfather is still looking for documents. Finally, grandfather come call. As he call, his pikin call, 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 no pick. Now he call his pikin wife, say, "Come o. Where your husband?" Say, "Grandfather," say, "Yes." Ah, say you no know. E be like say his husband don go Lagos, but he say he go come back now. Papa say, "What?" He say he don go Lagos, he go come back now. Now papa try the line again. He says, "Son," says, "Here, daddy. Where are you?" He said, "I dey Lagos." Said, "Okay. Where the file?" He said, "E dey with me." "Bring that file back to me." Say, "Papa, it's not possible." He say, "Why?" "I don carry am give May." Papa just fall. He call busy because no brother. All of them start to dey cry. "Your head correct?" He said, "Yes." "Why you dey give May our plan? How can you plan against somebody? You say carry the secret go tell the person." He said, "Because I cannot watch you people by the innocent woman. So make una go draft another plan. The one una plan for this month is finished. I don already tell am all the loopholes, all una plan, everything una wan do. I don already carry am comot. E no go work again." And so the man begin cry himself, cry life out. Jude Ekwensu Obi Nzeogbo say dem go kpai am o. Dem say dem must kpai this Lincoln. Dem no go leave Lincoln scot free. Ah, dem must do this, dem must do. Dem dey rank, dem dey shout. Now dem must drop the phone. Like we make us say, hey, you dey enter trouble for your family hand because of me. He said, don't worry about them. Them with them go sort themselves later. Please share love and like, and I'll see you guys on my next video.